Khowai Tulashikhar RD block bai khopjak Purbo Rajnagar ADC village Riyang Pholoka kamiyungni takhuk bukhuksong kwbangma salni simingno lama kwrwini jwngjal, twi kwrwini jwngjal, nok kwrwini jwngjal, chana nwngnani jwngjal, mikhon gandrwi phalwi twlang thanani lama jwngjal, aborokno wngkha Riyang Pholoka kamiyungni Riyang Bru dophani takhuk bukhuksongni jwngjal. O jwngjalni bisingtwi borokni kamiyungni khoroksa bihik bwsano kanmung chumung kom riwi, bwsa bwtwino kom riwi, bini sak baithangni yakung bai bachana bagwi bo rang khoksa khoknwi mikhon gandrwi phalwi bo rang ajimani. Bo wngkha takhuk Binondo Riyang. Bo sal kwbangma simingno amo hai khe bo planning namani lama swnam riwi bo ban kaisa khurwi abo hai kheno a phiyogwi a phalwi rang puisa swnamnani hinwi uansukjak imang. Phiyaba bini o imang tini mukthang wngwi thangkha. Phiyaba Riyang Pholoka kamio puila malkhung hammani wngkha 1989 o bisi rogo Riyang Pholoka kamio malkhung thangwi aro pathor naharjago. Phiyaba aboni yagulo 1999 o year rogo eba o son rogo hinkhe malkhung thangliya o lamao. Aphuruni simingno twrwk twrwk Riyang Pholoka kamio malkhung thanglaisu khainani sep kwrwikha. Phiyaba kamio aphuru malkhung borok sonani bagwi, borok nahana bagwi thangmani ya. Phiyaba aphuru rang puisa gwnang wanjwi dophani bororok aphuru pathor bebosai khaiwi, aphuru pathor somani bagwi borokno sak baithang lama swnamwi thangmani. Phiyaba aboni yagulo tini haino hai sak baithang sorkar sara, sorkar nangyawino tini sakni yakung bai bachawi tini khoroksa Riyang Pholoka kamini takhuk Binondo Riyang. Bo tini ban khurnani bagwi haino hai sak baithangni yakung bai takhuk Binondo Riyang tini sorkar nangyawino sorkar sarano bo tini sakni rang baino bo tini JCB malkhung eba ha wakhaknai malkhung twlangwi lama swnamwi bo tini Riyang Pholoka kamio, bini kamio bo tini puila bo malkhung twlangmani. Mono laibuma puila swijak sinai Riyang Pholoka kamiyungni sakni phan bai sakni yakung bai bachawi tini omo hai kheno ban khurna bagwi ha wakhaknai malkhung twlangwi thangmani takhuk Binondo Riyang. Mono laibuma swijak sinai puila Riyang Pholoka kamio ha wakhaknai malkhung thangwi sokoimani. Tini August 13, 8 mas 2023 salmari. O salmario no tini laibuma swijakha takhuk Binondo Riyang ban khurnani bagwi sakni rang bai bo tini bini kamio JCB twlangmani. Phiyaba haphangno waire wai sawi bo haphang lama swnamwi riya. Aro JCB thangmanya, ha wakhaknai thangmanya, haini bagwi da rijakya. Phiyaba tini malkhung mothornai Sonok Debbarma borbo tini bwkha kuwar bai tini twlangkha, naitongdi o mangpili rokno. Puilano khapang tao tei buktong chini Kok TV nai tongnai joto khapang tao tei buktong haino hai dibo jorani chwng chini Kok TV ni mangpili chwng haino hai twi phaijaokha, belai kheno o Tiprasa rokni kaming amchaini jwngjal. Tamungwi hinkhai salburum burum chwng norokni bwskango chwng chini Kok TV kubui mangpilino twi phaio. Chwng tatal mangpili phunukya, tamungwi Tiprasa kaming amchaini ADC amchairogo kwbangma thaiono omo hai Tiprasa rokni tongthai chathai, nwngnani tongnani belai kheno jwngjal. O jwngjalno chwng kubui mangpili twi phaio salburum burumno. Tamo hwnkhe mo je chwng tabuk bwthai kok sai tongmani mo thaini jagani mung wngkha Khowai hangkorni bisingo khopjak Tulasikhor RD block under Purbo Rajnagar ADC village Riyang Pholoka kami. O Riyang Pholoka kami ni Riyang Bru dophani takhuk bukhuk tong borok belai kheno jwngjal salbrum brumno. Tini ni siming ya borok kwbangma bisini simingno jwngjal. O jwngjalrokno chwng social media ni bisingtwi wai re wai chwng phunugwi naikha, hai phano haphang tabukbo mokol phiyogwi naisigwi naiya, tangwi naisigwi naiya. Abo tabuk lukurokno kok sai tongo, joto nuknai sinai lukurok. Hingke chwng tini je o Pholoka Riyang Bru dophani takhuk bukhuk songni, borokni tongmung, borokni chamung, borokni culture, borok bahai khe tong, borokni huk haba bahai khe choli tong, borok bo bahai khe hatio phai manwi phalai tong. Tai chwng tini koktwma bisingtwi kaisa nukha mangpili eba sai mankha, tabukso jotoi je chini bwskango dara sitak mangpili kaisa choliwi tongo, abo wngkha public rok tabuk ban khurnani bagwi Riyang Pholoka kamio JCB gari yakhaba dozer gari thangwi tongo, ha wakhanai gari. Tamgwi thangkha na tini sorkar no bare bare sawi bo sorkar no, sorkar kunu aboni samung twiya, aboni barja romyani bagwi tini Riyang Pholoka kamini khoroksa takhuk, bini mung to tamo wngkha saimanya, bono tini JCB twlangwi, bono tini ban khurnani bagwi bo sak baithang dozer twlangwi, JCB twlangwi thangwi tongo. Hingkhe hapangno ware wai lama kwrwi sawi bo gari khungsa thangmaya, bike khungsa thangmaya, cycle khungsa twlangwi manya. Tini tamoni thangman khna o public. Tini o public je no JCB gari malkhung mothorwi tongnai bo tini bahai khe thangman khna. Abono hapangno chwng tini phunuknai, hapang lara lasijakno, tamo ADC sorkar, tamo rajyo sorkar. Chwng tini borokno phunuknai swrai swrai, Tiprasa rok bahai khe abo hai khe tlangwi man, tamoni sorkar tlangwi manya wng. Sorkarni ki phan kwrwi na public tei phan gwnang? Sorkar tamungwi sorkar kha, saboni darai sorkar kha. Public je vote dibo bini yakni sorkar achugo. ADC sorkar sabo ri, ADC sorkar sabo swnam, EM minister montri sabo swnam, nwng ang public swnamo. Tini tamungwi nwng ang public swnambwi rimani yagulo tini tamungwi Tiprasa amchai ADC area rogo mo hai khe lamani kunu development wngya, twini development wngya, chanani nwngnani development wngya. Mungsa manwi manya, amo hai khe Tiprasa rok tabuk khiklaijagwi tongnikho, khapang tabuk tei bukhuk song sinani jora wngkha chwng. Phiya ba thansa himani bisingtwi bo tabuk Tipra Mothani bwkhak nukjagwi tongo, thansani bo mari. Tipra Mothani je tabuk TTADC o phano rang je phai tongmani, o rang rok tamo khlaijak, o rang borok thang, sabo cha o rang. Tiprasa hamkrai tamungwi wngya, Tiprasa development khainani kok rikha hwnkhe tini ADC hapang sorkar tongwi tongo, o sorkar tamungwi tong. Chwngno chajak wngwi mano khapang tabuk tei bukhuk song. Chwng phunuknai, chwng koktwma kubuino phunuknai. Nangkha hwnkhe ano nogo phaiwi humki dumki rwphai chamnai, khoroksa khoroknwi bororok. Ang mungsani kunu wngjakya. Chini phunuktai, chwng Tiprasani bwskango chwng society o chwng kaham khe twlangna naio, society o chwng development khaina naio, chini kunu mungsa aro phainani bo kwrwi, thangnani bo kwrwi, chwng ekmatro chini Tiprasa hamkrai wngnani bagwi chwng phunugo sorkarno. Sorkarno phunuknani chini kunu galti kwrwi. Hingkhe chwng norokno tabuk phunuknai Riyang Pholokani je mangpili borok tamgwi tongwi tong. Chwng phunuknai tabukni bisingno chwng thangwi tongo Riyang Pholoka. Nai tongdi chini Kok TV Choya Gari, hambai. Tabuk tei bukhuk song chwng oro nugwi mankha je JCB malkhung phaijak. Oro sabo swnambwi rikha namo, sorkar da swnam khna na public? Chwng abo bo nainai, sabo swnam? Bo sorkar swnam, ADC sorkar na rajyo sorkar? Phiya ba oro tini Tiprasa rok ma chaya ma nwngya wngwi tongmani jorao, tei khe swda Tiprasa rokni yago rang puisa swnamwi mano hwnwi borok tini borokni kaisa uansukmung, borokni statement, borokni uansukmung borok naharkha. Chwng oro ban khurwi aphano sas sas khlaiwi chwng a phalwi phano rang puisa ajibaono hwnwi borok tini khaijakmani. Abo bo jaga ban khurnang khna, abo somotol jaga da khurnang khna, na khe borok khurnang khna, abo Riyang bari o. Riyang bari, Riyang Pholoka kami o ban khurnai. O JCB tabuk lama swnamwi thang tongo. O lama swnam tani no Riyang Pholokani eba o Pholoka Tiprasa kamini lukurok tabuk sep subida wngkha himnani. Tamoni hwnkhe sorkar lama swnamya phano tini ban khurnani hwnwi thang tani phano lama swnamjak kha. Tini o lama mwswk bai no thangnai. Phiya ba last o hwnkhe mono tamo hwnnai sorkar, bo sorkar da masa phaiwi, neta da masa phaiwi, chwng lama swnam kha hwnwi mono kok tisano. Kendro ba jodi mo jodi sorkar chwngno khai rio hwnwi, ADC sorkar phantho, rajyo sorkar phantho, mo lama chwngno khai rio hwnwi jodi abo jodi khorang tisamani chwng je kunu jaga nukha hwnkhe, chwng aboni against o chwng samung tangnai ba kok sanai. Sabo lama swnam swnamya, abo proof tongo, chwng tabukno proof khai tongo. O sorkar dari na public dari. Haidi hwnkhe chwng oroni je samung tang tongnai lukurok bai chwng kok sanai sorkar da khai na public da khai. Nai tongdi chini Kok TV. Oro nainai mo je JCB malkhung mothor mani ba sabo tukha ro, sorkar da tukha na bo sorkar tukha, rajyo sorkar da tukha na ADC sorkar da tukha. Chwng aborokno twrwk twrwk cherwi nainai saboni bisingtwi JCB sokphai. Phaidi hwnkhe chwng puila oro malkhung mothornai borok takhuk song bai chwng kwrwngwi nainai. Puila takhuk phaikhe yang tola khe phaikhe. Phaikhe yang tola. Yang ongkha. Okay. Agani je norok mo je tabuk JCB twi phaimani Riyang Pholoka thungnani hwnwi. Ba mo norokno ADC sorkar da dagi rohorma na kebo rajyo sorkar? Ang to abo saimanya do, hwnkhe chini sinai chini mwthangni takhukno to salai mani. Oh, emne nwng saboni bisingtwi sopai, je takhuk khoroksa rimani? Tang hwnna bagwi abo? Abo bini aro samung. Oh, samung, samung. Norok tabuk omo lama swnamwi rikha na? Lama to swnamya khe thangnai ya bwle. Hwnkhe loss phano wngthung hinwi chwng bo thangnai khe bo jokhon tei samani bo balok kha. Loss khe loss wngwi thangnai khe na. Thangmaya wngkha, hwnkhe ang khe thangnaini muchung kha. Hwnkhe tabuk je norok je kaisa samungni bagwi phaimani o lama je swnammani, o lama swnamtani o norokni meramot bwswk nangkha ba tabuk, oroni lukurok norokno bwswk jotoi abo khap surjakna hamjakno? Lama twino lukurok kwrwi. To kaham khe swnam kwlang khe to onek hamjaknai. Abono jotono sanani jai. Norokno mo sorkar kunu rang puisani kunu lena dena kwrwi nang sudu public ni. Abole ang saimanya public rok ni hwn tangkha ang. Hwnkhe, takhuk bo saimanya kho bo malkhung mothorwi phaikha thik ase lama swnamwi tongo tabuk. Phiyaba bo, hapang da saharkha, da sabo saharkha bo saimanya kho phaidi oroni, chwng tai public takhuk song bai chwng kwrwngwi nainai, borok bahai khe tukha o JCB no osuk lama hachal osuk twi, twima twisa gwnang oro holong pathor gwnang o. Sagari puila takhuk nono lamphao chini kok twi bibo. Jotono hamari bibo ma media no. Mo JCB tumani hinkhe kaisa mo ang ban khaimani hinwi tumani. Mane nini personal? Ani personal. Hinkhe mo kuno oro sorkar to kwrwi. Hinkhe mo thangmaya hinwi borok se hingmaya wng tongma jaga o. Hinkhe dojar no ang twi thangna mano hinwi ano bano sakha. Sama bisingo borok thangwi nailaikha. Hinkhe phaimani hinkhe ano ban kaisa khori rwkha hinwi samani. Hwnkhe sorkar rok le norokni oro o agi lama rok khainani hinwi no phaida naikha? Lama khainai hinwi to bohor no naikha. Hwnkhe borok tamo thangwi maya da sa ba tamo borok osubida hinwi borok amo hai khe kwtharwi tong? Borok phaimaya thangmaya mo rang kulok ya rang budget kwrwi rok hinwi mang sai sai bosor bosor atwi khe mang. Hwnkhe nwng tini je JCB twi phaimani nwng bwswk budget khlaikha nini je ban kaisa phurnani hinwi nwng budget khaimani bwswk? Ang oro je ang je khatingmani se khatingwi chaya nungya khe khatingmani bisingtwi ang 1 lakh jora twi khatikha. Bwskango bwsa nangma saimaya kho. Bwskango bwswk rok ba tang. Ade bono tesa rimani abo. Bwsa bo nangma saimaya kho. Bwswk ba nangma bwswk ba nangma saimaya kho. Abo nwng chaya nungya khai nwng tini aswk jora khatikha. Abo chaya nungya khe ang philangna bagwi gari nainani muchungmani bagwi. Ban hwnkhe nwng bo jat phurnai abo? Ban hwnkhe jat Riyang Pholok abo no. Riyang Pholok jat kuchugo no? Kuchugo no. Hwnkhe lama bo ayang tini thangsa nai? Lama bo ayang tini. Mane jahate khe bike khungsa phano thangmano. Bike khungsa. Nwng bus phano narwk sinai kha? Narwk sinai hinwi ang uansukha. Nini mung khe? Dinanjoy Riyang. Hwnkhe chwng khwnakha takhuk Dinanjoy Riyangni khuktwi. Tamungwi hinkhai borokni oro sorkar rok waire waino phaiwi naiphaikha lama swnamnani, kintu ba o lama o, mo lama twino DM, SDM bo laisujak, BDO rok bo laisujak, neta rok bo laisujak. Phiya ba tini mokol mukumui tongma hai. Chosma damni thupui tamo khainani, chosma damni thupui tamo khainani, tamo nukna bagwi thuk. Tiprasarokni mohai jwngjal no khe tamo nukya ba chosma to thumnani kaisa niyom tong bwle. Sudu nwng pora swinani, o buini wngkhe no khainani abo simi ya. Tabang dao tei bukhuk tong. Chosma thupkha hwnkhe main Tiprasarokni jwngjal bo jaga tong, abono bo nukna nango chosma twi. Chosma twi sudu nuknani rajniti political no simi nugwi hamya. Chwng nukna nangnai Tiprasarok bahai khe tong, Tiprasarok lama bahai, Tiprasarok mada masa, mada manwng, borokni thunani bahai, borokni o kamingrok bahai, borokni oro school bahai, borokni oro tini, swrwngmungni, hukumuni bahai, aborok naina nangano. Chosma thuma bai simi chwng bono neta hinwi uansugwi manya, chwng bono sorkar hinwi manya. Sorkar do chosma thumnai na neta do thumnai. Hwnkhe chwng tabuk oro satai kwlaio, takhuk Binanjoy Debbarma huk haba khai borok to huk khai mang hi choli tongjago, bono kheto bo kwrwi, jumi bo kwrwi, current bo kwrwi bono ro. Huk khai mang se borok choli tongo, hwnkhe borok tini huk khaiwi aroni moso, tamo hwnwi hukni manwi mwkhwtwng thaichung dorom bai phalwi tini chaya nwngya kharwi bihik bwsano ri paina muchung phano paiya khaiwi niji somoyo juta kaham kana muchungwi tong phano kaya karwi bo tini khoksa khoknwi khatiwi lakh der lakh rang khatiwi bo tini ban kaisa khurwi bo tini a phiyogwi bo aroni a bai ani dam bai income khainani bagwi bo tini omo hai kheno JCB twi phaimani. Khe borok keboni yak nangya, sorkarni yak bo kwrwi, keboni yak nangya oro. Sudu takhuk Binanjoy Riyangni yak siming no oro. Hwnkhe tabuk bono o jaga lama o, lama swnamwi thangkha hwnkhe ayang twi cycle khungsa thandrok mwnai, bike khungsa thandrok hwnkhe tabuk Binanjoy Debbarma Riyang no tabuk bwswk twi hamjakno o Pholoka Riyang Pholoka ni Tiprasa, bai tei Riyang rok bwswk twi hamjakno bono. Bono kwbangma borok hamjaknai. Tamoni hwnkhe takhuk Binanjoy Riyang chwngno banknani hin phaimani bisingtwi phano bo lama swnamwi rikha, chini bagwi subida wngkha hinwi tabuk bono hamjaknai. Bini thwiyasak jotoni abo mukumu tonglang sinai. Abo haino wngkha kaisa laibuma tinini, tini 13 tarik August 2023 ni salmarini kaisa laibuma mo wngkha Riyang Pholoka kami Tulasikhor RD block ni under o Binanjoy Riyang ni bumung tinini kaisa mukumu wngkha. Naitongdi.